egni cymwynas. Mae stadiwm ein gwlad yn dywyll, ond yn bair o bosibiliadau. Er nad oes bands am chwarae, ymhlith yr hesu gwag, mae adlais torf yn chwyddo'n gitgan, a gwreichio'n hen heilioni yn ffaglu'n fil o fflamau mân. Peth felly yw egni cymwynas, y tyrydan cydd ym mhob cwr o'n glad, sy'n ôl ffisig neu gwneud neges, sy'n rhannu sgwrs fel rhosyn anusgwyl, sy'n gylch pan frichion ein gilydd o bell. Ac wrth i ni anturio drwy diroedd newydd ein hyn gynefin, yr ail fapio yw ein her. Ond er chwythdod cofleidi erthiol, a diflastod bob clo dros dro. Mae gweddr mewn cymwynas o hyd, fel cyffwrdd yr hail a blaen bus, a llewyrchwn fel gwlad yn ei sgil.